Ebi orikukurira okurambura amashomero omuri Sheema abigambire obu abaire narambura okureeba oku abeegi bariyo nibahumurika omu mashomero omuri Sheema disiturikiti. Omu kurambura oku ahikire aha ishomero rya The Hills Nursery and Primary School eririkushangwa omuri Rukondo Kitagata Town Council Sheema disiturikiti kandi okwo obucweka kinaana ahari igana bw'abeegi babaire bahumurikire. Omuri ekyo Ninjumirira abazaire abakwatsire abaana bakabareka omuka abatakabaikirize kuhuumuruka. Nk'oku naanabagambiire, Ministry ya Education and Sports eine engyendererwa yaayo. Ku turiba tutandikire ebiro bitaano by'okwezi kwa kabiri 2024, nikiba nikimanyisa ngu nitutandikireho na syllabus. N'ahabw'ekyo abazaire abakiine abaana Omuka, muriyo nimukora enshobi y'amaani. Bakuru b'amashomero hoona bashabirwe okufayo kwegyesa abeegi ebicweka byona ebi baine kushomesibwa ninga shi holistic education omu rurimi Orungyereza. Kugira ngu abaana tuba traininge turikubesinga ahari Bloom's taxonomy that's cognitive tu traininge cognitive tugaruke tu traininge psychomotor then na bwanyima affective. Omwana wamu traininga eby'obwongo bwonka okeebwa eby'emikono n'omubiri ogundi obe noomanya ngu wamu traininga ekicweka n'ono traininga abaana abatakwija kugira eki bagasa. Omwana yaanaaba shosho n'abandi nikimuyamba omwana kuba omukuru kubura kwetiina oshanga omwana Baateeka advertisement aha rediyo ninga shi nkahi oshanga omwana naaba ari likely ku introducinga himself or herself. Ori mukuru w'eishomero eri erya The Hills Nursery and Primary School Kitagata, Brian Kato asiimire karikiramu ensya egyendereire okuta obumanyi omu mitwe y'abeegi. Waaba noyenda ekintu kyona notandika omuntu akiri muto that's why we say foundation nitutaho omusingi. Mbwenu nitwenda abaana abato abo kugira ngu tubatendeke bakiri bato because they come here bari tabula they don't have anything mbwenu naitwe turahandiikeho ebi turikwenda. Gashakwa Michael Atwakiire omuri Sheema.